mejuah-juah perpulungen si nikelengi kami kerinana. Meriah ukurta, janah i bas wari enda, arapken kami maka kerina kita tetap mejuah-juah lasut la kurang sada kai pe, erkiteken Tuhan si engkawali kita kerinana. I bas wari enda jumpa ka kita bas perpulungen jabu-jabunta, janah si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas Kejadin 12 ayat 1 seh 3, ogeken kami man banta kerinana. Nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Nterem Kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam. Janah erkiteken kam, Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Kekelengen ni Dibata, perpulungen si nikelengi kami. Jadilah pasu-pasu, e me si jadi temanta. Uga kita banci jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta, terlebih-lebih i tengah-tengah keadaan pandemi COVID-19 enda, tentu sangat diharapkan ada orang yang bisa menjadi berkat di tengah-tengah kehidupanna. Adi sinen kai si ilakoken Dibata man Abram, Dibata ndilo Abram, janah nina, "Tadingken kutandu, kade-kadendu ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi." Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu, rumah bapandu, janah laweslah ku negeri si Kutuduhken pagi. E panggilen Dibata nandangi Abram. Respon Abram adalah taat. Respon Abram percaya kepada Tuhan. Dia mengiyakan panggilan itu. Dia berangkat, nadingken kutana, kade-kadena, rikut ras rumah bapana. Kekelengen ni Dibata. I bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda, panggilen e pe seh man banta. Tadingkenlah. Ertina, misalna i tengah-tengah geluhta e idilo Dibata ka kita, marilah, laweslah, jadilah kam berkat man kalak si deban. Uga kapndu responta? Banci jadi ninta, "Ih, kami pe sangana kap bas susah, Tuhan. Kami pe iderpa pandemi kap enda. Uga kami jadi berkat nandangi sekelewet kami. Kami pun dalam kesusahan." Kekelengen ni Dibata, ayat 2, "Nterem Kubahan sinursurndu, janah e pagi jadi sada bangsa si mbelin, Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu." Panggilen Dibata man Abram e, guna banci ia ipasu-pasu janah jadi pasu-pasu man nterem jelma. Artinya, ketika Allah memanggil Abram, Abram memberikan berkatnya bagi Abram. Allah memberikan berkat, janah nina Dibata, "Nterem pagi kalak dat pasu-pasu erkiteken kam." Ertina kekelengen ni Dibata bahwa Allah memanggil Abram untuk menjadi berkat, Allah sudah lebih dahulu memberkati Abram. Artina dah kam pemanggilen Abram e i tengah-tengah kegeluhenna, bukan hanya menjadi berkat bagi keluarganya dan keturunannya, tetapi juga menjadi berkat bagi suku bangsa. Adina i bas Galatia 3 ayat 8 ras 6, nina, berkat menunjukkan pada Injil Kristus yang ditawarkan kepada semua bangsa. Ertina kekelengen ni Dibata, Dibata e ndilo Abram guna banci nadingken kutana, kade-kadena rikut ras rumah bapana, Dibata e nyertai ia alu enggo mereken pasu-pasu. Janah nterem pagi kalak dat pasu-pasu. I tengah-tengah kegeluhenna dia menjadi berkat. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam. Artina Allah menyertai dia. Allah itu melindungi dia. Allah e memberikan berkat, janah arah Abram nterem kalak dat pasu-pasu, la terjeng man keluargana ngenca, tapi man kerina suku bangsa enda. Kekelengen ni Dibata. Ertina tengah-tengah geluhta enda pe, Dibata e enggo lebih dahulu memberikan berkat itu bagi kita. Isuruhna kita jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenta. Bukan berarti dengan percuma, tangan kosong, tapi Allah lebih dahulu memberikan berkat-berkat itu bagi kita. Berkat si beriken Dibata man Abram adalah berkat universal. Ya, berkat man kerina bangsa-bangsa. Janah berkat si berikenna e mencakup berkat akan materi dan juga berkat rohani, kehidupan yang kekal. Janah genduari e seh man banta, Allah memberikan berkat itu man banta arah Kristus Yesus. Arah Kristus Yesus kita enggo ngaloken berkat keselamaten e, keselamaten hidup yang kekal. Janah nina Dibata, "Jadilah berkat. Jadilah berkat man sekelewetndu." Ertina kekelengen ni Dibata setelah kita diberkati, Allah ingin kita menjadi berkat bagi yang lain. Menarik kal akap kami kai si jadi man Jusup. Adi sioge i bas kegeluhen Jusup, ketika ia tading i bas rumah Potipar, nina Dibata erkiteken Jusup ngena ate Dibata, e maka kerina dahin si dahikenna ipasu-pasu Dibata. Jusup membawa berkat bagi keluarga Potipar. Keluarga Potipar diberkati Tuhan melalui kehadiran Jusup di tengah-tengah keluarga e. Artina dah kam, Jusup diberkati Tuhan dalam pekerjaannya. Karena dia bekerja di rumah Potipar, Potipar akhirnya mendapat berkat melalui Jusup. Ertina kekelengen ni Dibata arah kehadiran kita kalak si tek man Kristus. Kehadirenta i sekelewetta erkiteken berkat si bereken Dibata e man banta, sekelewetta e pe kerina terberkati. E maka kai si lakuken Abram? Kai si lakuken Jusup? Dia hanya taat kepada perintah Tuhan. Dia hanya melakukan apa yang disuruh Tuhan. Kai si suruh Dibata ilakukenna. Abram percaya, taat kepada Tuhan akan panggilanna. Jusup melakukan apa yang benar di mata Tuhan. Artina dah kam, ketika kita melakukan apa yang benar di mata Tuhan pada saat ini, kita mendapatkan berkat. Berkat itu juga akhirnya sekelilingta e pe terberkati. Apalagi akapndu bas zaman pandemi COVID-19 enda. Ertina dah kam, keadaan kita sangat sekali membutuhkan, ada orang yang bisa datang menjadi berkat. Berkat si kuga, melala kalak genduari enggo cemas, enggo takut. Sebab kai? Keadaan kesehatan sangat terancam. Ertina ku ja pe kita, adi la kita hati-hati, banci saja katawari e pe kita kena akan virus corona. La terjeng e, tapi keadaan ekonomi kita juga akan terdampak dari pandemi enda. Hubungan kita satu dengan yang lain. Ertina kekelengen ni Dibata, keadaan kita ini mencemaskan, mencekam nandangi kegeluhenta. Iarapken kita e banci jadi berkat man sekelewetta. Kehadiran orang Kristen kiranya bisa menjadi berkat. Berkat itu membawa ketenangan. Berkat itu membawa damai. Berkat itu membawa kebaikan i tengah-tengah kegeluhenna. E me iarapken kehadirenta genduari enda. Kehadirenta di tengah-tengah sekelewetta, tengah-tengah keluarganta, membawa ketenangan. Karena apa? Karena kita berserah kepada Tuhan. Karena kita berseru kepada Tuhan, Tuhan mendengarkan seruan kita, sehingga kehadirenta menjadi berkat, maba ketenangen man kalak si deban, bukan membawa kecemasan. Sudah cukup kecemasan itu. Ertina, dari berita-berita e enggo cukup kalak cemas. Ola ka min dari kita kalak lebih cemas, datanglah menjadi berkat, membawa ketenangan dalam kecemasan. Datanglah menjadi berkat, membawa kebaikan di dalam masa yang sudah kulut ini. Membawa kebaikan. Ertina kekelengen ni Dibata. Kita enda enggo iperlengkapi Dibata dengan berbagai berkat-berkatnya. Ada berkat skill, skill di dalam kesehatan kita. Ada dalam berkat-berkat materi, ada dalam berkat yang lain. Berkat yang Allah berikan itu kiranya bisa juga menjadi berkat bagi yang lain. Lit pemetehta, mari sisampati kal ala pemetehta e. Adi genduari kengasupenta nampati kalak, banci jadi kalak enggo kesusahan di dalam makanan minumannya. Jadilah berkat penolong bagi mereka. Banci jadi kalak genduari enda enggo seh akapna gulutna karena sekolah anak-anakna. Jadilah berkat, membawa berkat, membawa kebaikan, memberi pertolongan bagi setiap orang yang dalam kesusahan dari berkat yang Allah berikan bagi kita. Bage ka pe kekelengen ni Dibata, Allah sudah memberkati kita dengan memberikan keselamatan man banta kerinana. Ertina keselamaten si ibereken Dibata e man banta, e pe si peseh man doni enda. Ertina adi nande jenda dah kam, janah erkiteken kam kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Ertina membawa keselamatan bagi dunia ini. E maka kekelengen ni Dibata, terus dage baba keselamaten si enggo ibereken Dibata e man banta, segelah kerina kalak banci selamat. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi kusumpahi kalak si numpahi kam. Ertina kekelengen ni Dibata, Allah itu menyertai Abram ke mana pun dia berada. Karena Abram taat dan percaya kepada Tuhan. Dan ini juga jadi bagi kita. Artinya Allah juga menyertai kita ketika kita juga taat akan Dia. Taat melakukan perintahNa menjadi berkat tengah-tengah kehidupan kita. Allah juga menjamin kehidupan kita. Ertina kekelengen ni Dibata, la kepeken jadi kinirugin man banta, adi kita menjadi berkat man sekelilingta, tapi justru kita juga mendapatkan kasih karunia Allah itu di dalam kehidupenta. E maka selaku warga GBKP, i ja pe kita di dalam kesulitan pada saat ini, mari jadilah kita berkat i tengah-tengah geluhta, sebab Tuhan pasti menguatkan kita, pasti meneguhkan kita, pasti nampati kita. Adi kita setia guna ngelakukenca tengah-tengah geluhta. Tuhan memberkati kita semuanya.